Welkom svima ovdje Road Blasters. Danas ćemo da snimimo nekoliko novih dijelova za kompjuter koje sam nedavno nabavio iz Winvina. Prvi dio koji sam nabavio je ova premoćna matična koja je oznake samomogna. Ovako ide, znači FM2 68M DG3 plus ASRock AMD-ovka naravno. Drugi dio je naravno ova RAM memorija koju sam nedavno nabavio. I zadnji dio koji sam nabavio je ovaj najbolji Antec cooler, samo moment. Znači ovo što je, znači ovako, znači jedna od najmoćnijih Antec coolera koji je onako u neonsko plavom svetlu. Njegova obrtna mogućnost je, to jest sposobnost je 1750 obrtaja. A to sve, kad nabavim sve zadnji procesor kao zadnji dio, će da ide na mesto svega ovoga što je već spremno za naravno prodaju na polovnim dijelovima. I naravno ovo napajanje će isto da ide u otpad, a zamijenit će ga jedno najjače napajanje RX 500PA koji ima jačinu, kao što se vidi na telefonu, znači 150 milivolti, dakle, odnosno 150 ovih samo vjerovatno vati snage, jedno od najjačih napajanja. Znači model je RX 500PA, minimalni je 0,5 ampera, a maksimalno punjenje je 5 ampera. Znači, dobro. Znači, ovo je ipak isto sve iz Winvina, tako da u sljedećem klipu će da bude sastavljanje ovog novog računara. Ćao svima.